Ko ko. Ka he. Korin kuat nih a ngan panga nak a hme pakhat ka si. Korin kuat nih a ngan panga a hme pakhat nak kha. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i kan a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio in kan nih kan hmuh lai. Kannih cu Khrih hmaiah kan dihlak in kan chuak dih cio lai. Amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chungah kan tuahmi a ṭha siseh a chia siseh kan tuahmi thil kip kha bia a kan ceih lai. Biathlam a ngan 22 nak a mel 12 nak ah ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rianṭuan ning cio in an laksawng pek awk khan kan phut lai tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Thiang nan pa nih a ka sial piak ta lo ka hin nang zong ka ta an thu ko te. Khua pakhat ah ka lung a chuak ngaimi pakhat um i an pum a tla ai thawn lengmang ah mu. A donghnak ah pakhat pa nih timi cu kei cu pum hi ka huam lo kum khat ah voi khat te lawng hi um seh ti crusade cu kha ba nge ti zong a hau lo kum khat voi khat tam ca tlawm do la khat ah voi khat cu pum pum si lo mah hmanh ah cun nu pum si seh la ka duh ti pum hi la khom lo tu na kan um ti thakhat voi khat hei pum cu man ni zapi pum si lo nu pum lo hei si seh ti lo la minung hi kan men bak lo a kan thluak a rak ṭha tuk na Na mitkum ah ku lo ti. Koring tlang ah ka rak tlawng i vancang tlang lei ah khin. Faruan khan na tu kan ti caw. Faruan pa nih ka kawi nang arsa khan a zei thlen duh cem na ti le kei cang hawng bak ka duh ti nang teh ti le kei cang phei bak ka duh cem ti. Faruan pa nih ang hawng ka duh ning cu ang hawng bak kan khon bang san kan san ka duh ti cu. An ni khulei ol khi mi pom kan te man cu batar pa len kan tu ar khon kan thei la ban sa pe ko khon di lai cu. Vawlei hi pui te kha kanmah le kan rianṭuan ning cio kan sining cio Pathian nih bia kan ceih lai ti. Nan mit na pu lai kha nan um na bai ma kha ka van chim ta mi si. Le tutan hi mei hi tlaih pah hau le ka tlaih thiam la lo e. Ka zal ma ka set lai te. Ha ka kan ka ko te. Biahal salai cu sermon salai lo cu biahal salai e nan duhmi paoh khan nan ka hal lai nan thinlung mi paoh khan nan ka hal lai cu kan i hal hlan ah cun Pathian nih Bible ca rak kan pekmi hi zeitindah si ti kha kan van zoh ta hna lai. Kan Bible cauk hi Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah phun hra a ṭhen. Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah phun hra a ṭhen i cu phun hra a ṭhenmi cu pakhatnak ah Pathian kong lam hngalhnak a ti. Pahnihnak ah Fapa Jesuh Khrih a konglam le a rianṭuannak. Pathumnak ah Thiang Thlarau Pathian le a rianṭuannak. Palinak ah Satan kan ti lengmangmi rianṭuannak le vancungmi. Panganak ah cun minung ser kan sinak. Aw Cathiang kong Bible kong mu. Cun minung ser kan sinak. Cu nawn minung sual i a tluknak. Cu minung cu sual a tluk ah khamh a haunak kong khamhnak kong. Cun khamh ciami hna Khrihfabu zumtu kan nunnak kong hi le a ra lai dingmi kong tiah phun hra a ṭhen. Cucu na theih zungzal dingah ka duhmi cu si. Bible ca na rel fate Pathian kong ma si, Jesuh kong ma si, Thiang Thlarau rianṭuannak ma si, Cathiang kong ma si, minung kong ma si, sual kong ma a kan cawnpiak asilo khamhnak kong ma si, asiloah Khrihfabu kong ma si, asilo a ra lai dingmi kong dah si ti kha na hngalh zungzal dingah chim ka duhmi cu si. Cun mi tampi nih Bible hi kan ṭhen tawn lo i Bible ah hin Pa chan a dih cang i Fapa chan a dih cang i Thlarau chan kan si. Cucaah Thiang Thlarau kan khah a hau. Thiang Thlarau in rianṭuannak in kan nun lo ahcun an ti. Cucu tahchunhnak an lakmi cu Pa a nehsawhmi cu ngaihthiam an si. Fapa a nehsawhmi zong ngaihthiam an si. Thiang Thlarau a domi cu ngaihthiam an si lai lo ti Bible caah kan lakmi cu si. Cucu an palh taktakmi cu si. Bible ah hin Pa chan, Fapa chan, Thiang Thlarau chan ti hi a ṭhen lo i a um zong um lo ti kha tuzaan caan ah van theih ti ka duhmi cu si. A tawi ahcun ti biak biak an hal tuah lai. Pa chan kha a dih cang a si ahcun Fapa chan kha a dih cang a si ahcun Thlarau chan kan si ahcun Thiang Thlarau hi zeicah dah pek an si ka ti kha zumtu mi hna caah a si lo maw? Cu a zumtu vialte cu Khrih nih thli chung an lak um lai cu cu thiang law kan ti. Cu thiang law tikah cun zumtu a lak lai cang caah vawlei ah Thiang Thlarau um ti lai maw? Um ti hlah. Vawlei Thlarau Thiang Thlarau um ti lai lo. Cucaah vawlei caan a dong lai maw? Dong lai lo. Pa pa chan a dih i fapa chan a dih si ahcun mithiang lak tikah Thiang Thlarau chan zong cu a dih ve lai. Cu hnu ah kum sarih harnak ah teh aho chan dah si te lai? Jesuh voi nih a rak rat ṭhan tikah khin teh aho chan dah si te lai? Kum thong ram biaceihnak ah khin teh aho chan dah si te lai? Ṭhutdan ram biaceihnak ah khin teh aho chan dah si te lai? Pa nih keimah ka ṭhung ṭhan lai ti lai maw? Jesuh Khrih nangmah va kal ṭhan ko an ti lai maw? Thiang Thlarau nangmah nih pe law law ko an hei ti lai dah? Committee an hei ṭhu ṭhan lai ti. Asilo, khakha Bible cawnpiaknak si lo. Minung nih an phuah cawkmi a si. Pa a nehsawhmi cu ngaihthiam khawh a si. Khrih Jesuh nehsawhmi zong ngaihthiam khawh a si. Thiang Thlarau a dotu a nehsawhmi cu ngaihthiam khawh a si lo a ti duhnak cu. Nihin ni ah Pa chan ahcun Pathian cu dawtnak khatmi si. Pa chan ah an ti lengmang mi pa biakam hlun ah hin minung hi biakamnak a peknak chungkhar in cun nawlbia in a hruai lengmang hna i minung nih Pathian hi lungton khawh a si lo. Dinnak le felnak le ṭhatnak in Pathian lungton khawh a si lo i sual man cu thihnak a si caah mi vialte cu thihnak le cia dih cangmi hna kan si i cucaah pa lung a tong khomi kan um ti lo i pa kha a daw khomi kan um ti lo i pa kha lung a tongmi kan um ti lo caah kan dihlak thi dingmi kan si. Cucu Pathian nih a sian lo ruangah Fapa Jesuh Khrih vawlei a rak pek i kum thum chung vawlei ah a rak kan a rak cawnpiak hna i a rak chimh hna i cu man ahcun an zul duh lo i cucaah cun mi vialte thihnak ah thi dingmi kan sinak kong kha Jesuh Khrih nih hi hna a kan aiawh ah vailam cu a rak kan thihpiaknak kong kha kan chimh cang hna. Gethsemane dum ah a thlen hrapi zong kha thi tiang chuak lak in kan ca thla a rak cam i ka pa hi lai cu ka dinter sawh hlah ka luatter ko tiah thla rak cam lengmang ai. A pa nih ka thinhunnak thihnak tur sifai hi vawlei ah ka toi si ahcun vawlei mi vialte hna nangmah le keimah he lo in sermi kanmah ca sermi kanmah thangṭhattu ding ah sermi minung hna hi an nunnak a liam lai an thi lai tiah ti tikah ka pa na duhnak bang si ko seh a ti. Nangmah le keimah nih kan im dah dingmi kan tuar hnga dingmi ningzahnak le mualphonak le thihnak vialte cu Khrih Jesuh nih cu hrai cu a din i Gethsemane dum ah vailam cung a dunnak a rak peknak cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu Khrih Jesuh a zummi paoh cu an thi dih lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti. Kha ngaihthiamnak le dantatnak a um rih lo. Sihmanhsehlaw cu Pa Pathian nih a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih na zuah lo vawlei a kan pek i vailam cungah thihnak kong cu nangmah le keimah nih kan hngalh khawh nakhnga ding caah ka pa sinah ka va kal lai i nan ca bawmtu nan ca hruaitu Thlarau Thianghlim ka van halpiak hna lai i cucu ka pa nih a rak nan sinah a run thlah lai a ti. Cu pa Pathian nih a kan dawtnak kong le kan ca khamhnak kong a rak sernak van le vawlei ser hlan in nannih cu thim cangmi nan si ti. Van le vawlei ser hlan in nannih cu Khrih chungah kan thim cangmi na si ti. Cucu van le vawlei ser hlan in thahmi tufa te tiah Johan ngan pakhat hme hlei kua chung 20 kua chung cun a ṭial. Cu pa Pathian nih a ruahmi, a khuakhanmi, a tuaktanmi vialte cu Khrih nih vailam cung a tlinternak le kan ca thihnak a thawhṭhannak kong kha kan hngalh khawh nakhnga, kan cohlan khawh nakhnga ding ca kan ca bawmtu Thiang Thlarau hruaitu ca rak kan pekmi cu si. Cucaah ni nih Pathian nih a kan dawtnak le Khrih a vel a zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak kha hi zaangfahnak caan chung na cohlan lo si ahcun nang cu ngaihthiamnak na nei ti lai lo i zungzal mi tohial ram ah na kal cang lai. Thiang lawr ah nai tal ti lai lo ca. Cucaah cun cu Thiang Thlarau do a si lo i Thiang Thlarau cohlan lo a si lo i Pa Pathian khuakhan lairelmi vialte Khrih nih kan ca tuahmi vialte kha Thiang Thlarau nih hngalhter kan si. Thiang Thlarau do le do lo ruang a si lo. Khakha zawn kha mi tampi nih kan i fian lo caah khakha Thiang Thlarau do an rel. Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan hngal kho lo minung nih. Si lo maw? Cucaah cun kan an tu le leiphit lak zong te na bual ko lai. An tu le vacang zong te na phun ko lai. An tu le buri zong te na ei ko lai. Biakam hlun chan ah Thiang Thlarau rianṭuannak kong zong a mak tuk an ti. Ni nih cu Thiang Thlarau rianṭuannak kong cu kan hngalh khawhnak hnga ding caah a biathiang hi pek kan si. Cu Bible cu kan hngalhfian lo ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kan ngah. Tahchunhnak ah kalkang revival an rak ti Mizoram ah kai zong Congphai crusade ka neih lio si. Rak ka kalpi ko tu ka zoh ve tuah lai ka ti. Nikhat chung ka va kal ve ka va zoh ve na video zong ah ka rak thlah bal kha nan Facebook friendship in cun nan rak hmu lai ka ka ruah. Chun ni tlak te an motor in ka kalpi i an kalnak kip ah hmun pasarih an tuah. Gilgal an ti, Bethlehem an ti, Zion an ti, Calvary an ti, Moriah tlang an ti, hmun pasarih ah khan hmun thianghlim an ti. Cuka cun taksa inn hlan hna an ti. Vailam tung ah an bun ti, hmun pakhat ah an phan, vailam tung hram ah an dir i Israel lal reng rawh seh, Jesuh cu bawi si ko seh an ti voi thum an au. Cu hnu ah Zoram Lalpa tan kan ram bawipa ca ti voi thum an au, voi thum a si lo voi sarih an au, vailamtah hram ah an dihlak in an khup an bia an au. Cu hnu ah vailamtah hram ah an dihlak in an bok ṭhan i an au ṭhan. Cu hnu an tho ṭhan i cu vailamtah an phunnak phun te an kan timi cu hi nan biakinn let thum hrawng si lai. An heng, lu le tawn nan heng, voi sarih nan i let lai an ti, hel sarih nan hel lai ti lengmang cu si. A lu le taw ai let thiam lomi nih a leh pakhat an let lan hel. Cuticun an ummi cu cu Thiang Thlarau aho nih dah hitin an tuahter hna tiah ka hal tik hna ah kan hotu te pawl nih kan upa le pawl nih hitin tuah u a kan ti ti. Zeiruang dah hitin an tuahter hna ka ti. Taksa in hlan na taksa in i hlat i hlatnak kan ti lai cu ti. Taksa in i pek hmasat lo cun Thiang Thlarau nan co lai lo a kan ti an ti. Cucaah kalkam khua a phanmi paohpaoh nih khan vailamtah hram ah au i vailamtah hram ah bawh i cu nu vailamtah an phunnak tu hmun pasarih ka ti tikah a mun sarih nih an hel. Cucaah ni khat an tuah kho lo i kalkam ah hin phuai khat ni thum ni li ni nga ni sarih tiang an caam i a thla thla kum kum an lok an roknak a si. Ka thinlung ah a chuakmi cu anmah sakah cun Bawipa nih bia ka chim ka ti men hnga. Asinain Pathian bia ka thinlung a chuakmi cu ka mi nain hngalhnak an tlawm tuk caah an rawkral ding cang tiah a rak timi ka si. Pathian bia an hngal ti lo, Pathian bia an ti lo, hohmanh phungchim an um lo, thawngṭha chim an um lo. Cuticun anmah le an khua cio in an Khrihfabu cio an ra i an au i an hel i an tlung ko. Pathian bia cawnpiaknak an rak thil a si. Kha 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 kan Thiang Thlarau rianṭuannak a si lo kan ti tikah Thiang Thlarau a dohtu nan si ti ka si. Cun ṭha tein tuzan caan ah caan le hmunhma le thil umtu ning kong hi mi tlawmte nan si zongah nan hngalh khawh nak dingah khan kan van tuah cawng ta hna lai. Mi tampi nih kan i palhmi um tawn i nan biatak pua te hme ti hna. Mi a hnawt khomi sungah A ngan bik in hung hnga ma? Nan hmu kho maw? Van nei deuh ka lai ah van rau. A ngan in du ma? A ngan ni chiat lam la ma? A than kan kan ton ko le. A tha ko lo man nan tu deuh nan hmu kho cun a tha ko cu. Rian a lai le zong ka te chun van rak van thu ko caan. Ka le dam van i fanu he. Ka le kha. Nan hmu ko te. Bia kan han hna lai cu. A si a lang ko ti cu. Na kan sui lai. Bible cawnpiaknak si. Pathian kan timi hi Pathian pakhat ah mi pathum an um ti Bible ah kan cawnpiakmi cu si. Genesis a ngan pakhat a me phan kan rel tikah Elohim tiah thawk i van le vawlei a sernak kong kan van rel tikah atu cu kanmah he ai lo in minung kan ser cang hna lai a ti caah Pathian pakhat ah mi pathum an um ti fiang tein Genesis ngan pakhatnak ah a lang. Atu cu kanmah he i lo in minung kan ser cang hna lai a titu kha dah si tiah nan ruah? Ha? Ka hal ka ka let tu mu ka let tu a cawn cawn to si cu. Atu cu kanmah he i lo in minung kan ser cang hna lai tiah a ti. Aho nih dah ti tiah nan ruah? Pathian. Pathian si lo ma kha Pa Pathian si. Na fiang maw? Pa Pa hi Pathian a si. Na fian ding zah. Fapa hi Pathian a si. Thiang Thlarau hi Pathian a si. Eh, Pa hi zeitik hmanh ah Thiang Thlarau si bal lo i Pa hi zeitik hmanh ah Fapa si bal lo i Fapa hi zeitik hmanh ah Thiang Thlarau si bal lo ti kha na fiang lai. Na fiang maw? Ka not ṭhan lai. Pa hi Pathian a si, Fapa hi Pathian a si, Thiang Thlarau hi Pathian a si. Pa hi Fapa a si bal lo i Fapa hi Thiang Thlarau si bal lo i Thiang Thlarau hi Pa a si bal lo. Na fiang ko ti? Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian. Mi Pathian pakhat ah mi pathum an si tinak si. Cucaah Thiang Thlarau Pathian le Fapa Pathian le Pa Pathian hi an i khat lo. Pa Pathian a si, Fapa Pathian a si, Thiang Thlarau Pathian a si. Pa hi fapa a si bal lo i fapa hi Thiang Thlarau a si bal lo i Thiang Thlarau zong hi pa a si bal lo. A tawinak ka chim lai. Jesuh tipil in lio ah vancung in Pa Pathian nih hihi ka fapa a si a ti. Thiang Thlarau cu ṭhuro bantuk in a liang thawai fu ti. Na fiang ko lo maw? An i khat lo. Sinain Pathian an sinak a pakhat an si. Cucaah Fapa Pathian nih ka Pa sinah ka va kal lai i nan caah bawmtu Thiang Thlarau ka va hal hna lai. Cucu nan sinah ka run thlah lai a ti. Na fiang ko lo maw? Cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau kha Pathian pakhat ah mi pathum ṭhen khawh an si lo, thinlung in ṭhen khawh a si. Kanan tuak an tuak khawh a si lo. Kanan bantukin ruah khawh a si lo. Cu Pathian cu caan kong kha biapi bik an ruah lai. Pathian nih van le vawlei a ser hlan ah hin Pathian nih van le vawlei a ser hlan ah hin zungzal a luan ciami caan tiah an auh i Zungzal a luan ciami caan hi kum zeizat ni zeizat thla zeizat a rak ti pakhat kan hngal lo. Chim duhmi cu Pathian nih van le vawlei a ser hlan ah zeizong vialte a rak ser hlan ah Pathian cu um cang ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu caah Pathian cu a rak um cang natein kum zeizat thla zeizat ni zeizat um ti kha ahohmanh nih hngalh khawh a si lo. Kan hngalh khawhnak cu van le vawlei ser hram a thawknak in kan hmuh. Kha bia kan hal ta hna lai Khrihfa upa pastor nan dihlak in Pathian nih a nikhatnak ah zeidah ser hmasat cem? Nan hna tla maw? Nan zum maw cucu? Nan zum maw? Pastor pa zeidah ser hmasat cem? Nikhatnak zeidah ser? Ha? Na thei lo te, na chim lo cu hlah. Pathian nih a nikhatnak zeidah ser na thei maw? Ha? Vanmi te. Sadiang ma. Kha nan chim duh lo caah a si. Bible nan rel lo caah a si fawn. Thiang pa, na lungtling maw? A chim mi cu. Kha, ti kan hal hna lai. Vialte maw tam deuh dihlak? Dihlak. Okay. Pa pawl dah vialte ma tam deuh dihlak? Dihlak. Vialte. Kha cu ti si cun Pathian nih a nikhatnak zeidah a ser tiah kan hal hna si lo maw? Pathian nih hawilan cem ah zeidah a ser tiah kan hal hna lo. Cucu ai khat maw? Pathian nih hawilan cem ah zeidah a ser? Ah? Pathian nih hawilan cem ah zeidah a ser? Vancung khua kai ding cu nan tlawm ngai lai. Genesis a ngan pakhat a mi pakhat nak zeitindah ṭial? Pathian nih a hmasat bik ah van le vawlei a ser ti lo maw? Pathian nih a hmasat bik ah van le vawlei ser ti. Cucaah Pathian nih van le vawlei a ser hlan ah hin Pathian hi ni zeizat kum zeizat thla zeizat um dah ti hngalh khawh a si lo. Cucaah a nikhatnak a sermi si lo kha van le vawlei kha. A hmasat bik ah van le vawlei a ser i a ti. Nikhatnak ti maw ti hlah. Van le vawlei a ser. Cu van le vawlei cu a ser tikah Pathian cu a ṭhami a si i a dingmi a si a felmi a si. Cu Pathian nih a sermi vawlei cu a ṭha hnga maw? A ṭha lai maw? Ṭha tuk, a ṭha tuk. Asinain na van rel colh tikah zeitindah ti kha? Vawlei cu muisam pungsan zong a nei lo i muihnak in a khat i vawlei cu rilipi nih a tuam i cu rilipi vawlei cungah cun Pathian Thiang Thlarau cu ai chok tiah a van nawh si lo maw? Si ko lo maw? Kha Bible kha van rel pa tu ko ni kha kha ṭha te ngai law Pathian nih vawlei hi a ser i ai dawh tuk a ṭha tuk. Pathian cu a ṭhami si ruangah zei ruangah dah muihnak in a khah i vawlei ah cun Pathian thlarau cu ai chawh na fiang maw? Am rih seh a khat na vet mah ka kan din ta. Pathian nih van le vawlei a ser tikah hin thilri la in maw ser na zeitin dah ser na? A bia in a ser na. Kha Pathian nih van le vawlei um seh ti a bia in a ser. Johan ngan pakhat na mi pakhatnak ah a hmasat bik ah zeidah um hmasat cem ti? Bia um hmasat cem. Cu bia cu Pathian he an um ṭi. Cu bia cu Pathian, Pathian a si i cu bia cu tisa a rung cang. Salomo, cu bia cu tisa a rung cang. A min ah Immanuel ti auh si i Immanuel ti sullam cu Pathian kan sin a um tinak si ti. Kha, cucaah cun Pa Pathian, Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian i hmunkhat ah rian an ṭuannak kong, an ṭhen um lonak kong kan chim duhmi cu si. Pa Pathian nih van le vawlei hi a bia Jesuh thawng a ser hna i cu vawlei ah cun vancung ah raldohnak um tikah Lucifer nih Pathian ṭhutnak kha ai cuh i Pathian cung si kha ai zuam tikah Michael nih a duh lo i Lucifer kha doh tikah vawlei ah thlak i sualnak cu zeidah a si? Sualnak cu zeidah a si? Thihnak. Thihnak zong um rih lo, nunnak zong um rih lo. Sual cu zeidah si ti? Muihnak si ti. Na fiang maw? Cu sualnak nih cun vawlei kha a van tlak tikah vawlei cu zeitindah um? A mui i muisam pungsan zeihmanh a nei ti lo a ti. Cucaah Pathian nih a Thiang Thlarau cu vawlei ah a van chuahter tikah a nikhatnak ah zeidah um ti? Ceunak kha a nikhatnak ah ceunak a ser tikah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu Bible in kan rel tikah zeidah a si tiah biafang tein kan rel peng a hau, kan theih peng a hau. Cu vawlei ah Pathian nih a sermi a bia in a sermi Jesuh Khrih thawng in a sermi vawlei ah muihnak cu Thiang Thlarau thawng in ceunak a hung chuak. Fiang maw? Cu ceunak thawk cun a ser thluahmah hna i niruknak ah minung kha atu cu kanmah he ai lo in minung kan ser cang hna lai a ti. Pa Pathian, Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian nih an sermi minung nangmah le keimah hi anmah Pathian muisam keng in anmah he lo in sermi cu kan si. Cuka a ser a ser cemmi cu a min ho kan ti kha Adam tiah kan ti. Hi Adam hi Eden dum ah khua an sa i hihi sual ngeih lo lio caan tiah auh a si. Adam hi sual ngeih lo cio caan tiah auh a si. Kha nan fiannak dingah hitin ka van chim ta lai. Bible hi na rel ṭhan tikah caan hi caan thum ah ṭhen. Genesis in va tiang caan caan thum ah ṭhen i chan hi chan sarih ah ṭhen. Bible na rel fate caan caan thum ah ṭhen i chan chan sarih ah ṭhen caah zei caan dah chimmi si, zei chan dah chimmi si. Tahchunhnak Efesa ngan panga me le nak khan atu kan caan i caan chia kan si cang caah mihrut bantuk um ti hlah usih ti. Asinain Galati chung le atu kan chan i chan ṭhalo chung a si cang caah ti. February ngan pakhat a me pakhat na cun atu kan nih chan ah cun Pathian nih a fapa Jesuh Khrih bia a chim dih cang i ti. Atu kan nih chan ah cun a fapa Jesuh Khrih in zeizong vialte kha tlamtling tein a chim dih cang i voi khat ah za lak in a ti. Cucu Zekhariah chungah nihin ni ah Prophet tiah ai timi an um ṭhan i Jerusalem khua David tefa ti a put hnu ah mi nih pakhat nih prophet ka si, Pathian nih bia va phuang a ka ti, Pathian nih a ka muhter, Pathian nih a ka chim timi an um sual si ahcun an nu le an pa hrimhrim nih nak te tlek lak sawh na sawh that na si. Cucaah prophet hi Zechariah nu in an um ti lai lo i a ti kha Bible ca cu a langhtermi cu a si. Nihin ni ah bia kan phuanmi te hna, nihin ni te ah Pathian nih cucu a ka chim ti te hna hi cu muihnak chung a ummi Satan le a party vialte hna cu Thiang Thlarau Pathian nih ceunak in a van chut tik hna sualnak le muihnak cu an um ṭi kho ti lo caah cu ka ah cun khuachia pawl cu van kan le vawlei kan lakah thil lakah an um te Paul nih Efesa ngan pahnih me pakhatnak pahnih pathum pat kuat na cun Thil lakah cun a sualmi thlarau cu an um i nannih cu a sual thlarau nih vaikal le vawlei kal um nan tlaih hna caah thlarau le thimi nan si ti. Cu thlarau cu mi chung zong an lut i mi zong an zawtter khawh i mi zong an thihter khawh te. Na fiang maw? Ni nih van kal um vawlei kal ummi thlarau sual rianṭuannak hi mi tampi kan cungah a tlung cang. Mi tampi kan chung an lut, mi tampi a kan hruai, mi tampi thihnak tiang a kan hruai i lungfah ngaihchiatnak a donghnak le mi awknak tiang rian a ṭuan khomi cu si. Cucaah cun sual rianṭuannak hi thlarau rianṭuannak a si. Thlarau rianṭuannak kan ti lengmang hi ralring u. Thiang thlarau le a thur thlarau. Ni nih mi tampi kan cung ah rian a ṭuanmi cu van kan le vawlei kar ummi a sual thlarau cu an si tiah Paul nih fiang tein a kan chimh cang. Cucaah ni nih thlarau nih a ka chim, thlarau nih a ka hruai, thlarau nih a ka ti kan ti lengmang mi hi Thiang Thlarau taktak a si maw si lo ti hi a bia lawlaw hmang khawh a si. Cun ṭha tein tuzan caan ah fiang te ngai tuah hna usih. Cu Adam cu hawihlan cem ah a sermi a si i annih sual ngeih lo lio caan a si. Pathian nih bia a kamhmi hna cu nan ei lai lo tiah a ti hna thingkung a tuan ah ka chim cang lai a tlai lo caah hi thingkung nan ei lai lo tiah nawl peknak hmanh a tuah hna. An ei maw? An ei caah an thlarau thi cang. Cu hnu ah cun Pathian nih misual kha a ṭawn lai i raithawinak nan tuah lai i nan ka biak lai nan ka thangṭhat lai a ti hna. Zanzan a kan chim cang kha minung nih Pathian kha biak ti loin Pathian kha raithawi ti loin Pathian kha thangṭhat ti loin vawlei cung pumsa duhnak an kawl i sualnak an khat i nek neihnak chuan an um cang caah Pathian nih dan a tatmi na zei a si buanchukcho in dan a tat hna. Cucu Noah buanchukcho kan timi si. Cu hnu ah Pathian nih minung cu a karhter ṭhan hna i kha mi a chan tuk a chim cu chan khatnak, hi chan hnihnak, hi chan thumnak. Chim duhmi cu sual ngeih lo lio chan, cun hruh lio chan, a chan thumnak cu chungkhar chan a si. Pathian nih zeitindah ti Noah kha kha nang cu vawlei ah tefa tampi na karh lai i vawlei ah cung khuazakip nan khat lai i a ti. Cucu ser ṭhannak kan ti. Buanchukcho cu ser ṭhannak a si. A ṭha lomi vialte kha hlawh dih si cang caah a ser thar ṭhan hna i nanmah chungkhar in vawlei ah ci nan thla lai i nan khat lai i vawlei khuazakip ah i ṭhek u tiah Pathian nih bia a pek hna. An i ṭhek maw? Noah te chungkhar an i ṭhek maw? Ṭhek nemmam la hmun khat bia khuan sa ṭhek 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 ta hlah Bible ca na rel bal lo kha. Ṭhek nemmam la hmun khat ah khuan sa an lung a puam tuk cang an ṭhawng tuk cang zeitindah an ti? Inn pakhat in kan sak lai i vancung ah Pathian sinah kan kai lai ti. Zei inn dah an sak? Babel inn an sak kha. Pathian a lungtling ti lo. Hi mi hna hi hmunkhat ah an um peng si ahcun an thawng an lianngan lai, an uah tuk cang lai. Cu caah an holh ka danter hna. Pathian nih an holh a danter hna i zeitindah an um? An i chawn kho ti lo. An holh ai dang i cuticun mi vialte cu vawlei ah an i ṭhek dih cang. Babel innsang in vawlei khuazakip ah an i ṭhek i cucu Laimi kan vanchiatnak cu Lai miphun nih phun sawm le phun hnih kan um i khon phun sawm le phun hnih um an ti kan pa le pawl nih. Cu lo maw? Halkha peng ah holh phun zeizat dah um? Falam peng ah holh phun zeizat dah um? Thantlang peng hmanh ah holh phun zeizat dah um? Cu lo maw? Tidim peng hmanh ah holh phun zeizat dah um? Mindat kam hmanh ah holh phun zeizat dah um? Mei a poi nak cu Bible in sang rua si ko ti hi a langhter mi cu si. Hi mi hna hi an lungkhong tuk cang, hmunkhat ah an um. Mah ca cun ṭih an nung, an sual sual lai. A hlan bantuk khan an rak sual ve sual lai ti a phang in a ṭhan hna. Cucu chan thumnak a dih i biakamnak in Abraham kha a auh. Abraham kha bia a kam. Na un na chungkhat na salo ding la le na ram kha chuahtak hna law zeiti kan kamhmi ram ah na kal lai ti. A chuahtak hna maw? Chuahtak. Ahodah ai kalpi? Lot ai kalpi kha. Si lo maw? Lot ai kalpi Pathian a tlung ting cucu biakam chan kan ti mi cu si. Cu ruangah Israel mi hna cu Pathian nih kum caan saupi hnu ah Moses hmangin a tawinak te bak si maw? Moses hmangin a hruai hna i cu chan cu zei kan ti? Nawlbia chan kan ti kha ṭha tein zoh. Hru lio chan, sual ngei lo lio chan kha Adam chan a si. Noah chan kha hru lio chan a si. Babel chan in buanchukcho in chan ti an si. Abraham chan chung kha biakam chan ti a si. Cu biakam chan ti na Moses nih hruainak hna hi nawlbia chan tiah auh a si. Cu nawlbia cu tuah ahcun na tuah ahcun na tuah lo ahcun ti si. Zeizat dah peknak? 613 nawlbia peknak. Tuah dingmi le tuah lo dingmi 613 a pek hna i cu 613 chungah cu na tuah ahcun thluachuahnak, na tuah lo ahcun dantatnak ti kha si ko. Cu vialte nawlbia 613 cu minung nih an tuah kho lo. Tuah dingmi hi 312 si. Tuah lo dingmi hi zahnih le zeizat dah si lai? 311 in tuah pahnih, panga, panga. 252 hi tuah lo ding, 351 hi tuah ding. Nawlbia 613 a pek hna i tuah dingmi 351 pakhat hmanh an tuah kho lo. Cu ca nawlbia an zulh khawh lo ruangah dantat ding an si i cu sual man cu zeidah a si cang? Thihnak a si. Mi vialte kha nawlbia thawn an dinnak le salnak an co khawh ti lo ruangah nawlbia nih cun an sualnak lawng an tak canah mi vialte cu thah ding, thi ding lawng te kan si. Na fiang maw? Cucaah ahohmanh nih dinfelnak in nawlbia kha a zulhnak in Pathian lung a tong khomi kan um ti lo i mi zeihmanh Pathian hmai a dingfelmi kan um ti lo ruangah mi vialte cu thihnak nih a ciah dih cang hna. Adam sual ruang mi vialte cu sual nih a ciah dih cang hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah muisam keng in amah lo in sermi minung kha thi ding a sian lo ruangah hi nawlbia vialte tuahpiak dingah le kan sualnak tlanh dingah a Fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah a va run thlah i a run thlah i Jesuh nih zeiti nawlbia hrawh dingah ka ra lo, nawlbia tlinter dingah ka ra a ti. Kha na fiang maw? Cu caan kan lak te ka van nolh ta lai, ka van chim ṭhan ta lai, nan lungfiannak dingah. Caan kan nei lo tuk le a rannak bang ka kal i biahalnak caan kan pek ve lai. Nawlbia 613 kha an zulh khawh lo caah Moses sinah nawlbia pazat dah a thlen piak hna? Pahra. Pahra a ṭhen piak hna. Pathian lawng nan biak lai, siasen nan bia lai lo, nu le pa sualnak nan tuah lai lo, nan fir lai lo, a ti. Hakkau hi siasal biak si a ti. Khi nu khi pa khi cu duhnak na zoh si cu nu le pa sualnak ai khat cang a ti. Cucaah nawl le bia pahra zong cu mi zeihmanh an tling khawh lo caah thi ding ṭhiamṭhiam kan si. Cu Jesuh nih keimah cu nawlbia hrawh dingah ka ra lo, nawlbia tlinter dingah ka rak ra a ti. Vawlei ah kum 30 chung hi cawnpiak a si. Mizaw a damter hna, mitcaw khua a hmuhter hna, a thimi a thawhter ṭhan hna. Nawlbia in a cawnpiak hna, Moses nawlbia in a cawnpiak hna, kum 30 chung vawlei ah rian a ṭuan. A tling kho maw? Mi hna nih an zum maw? Zum la. An zumh lo caah thi ding ṭhiamṭhiam kan si. Cucaah Jesuh nih nawlbia pahra zong nan zul kho ne lo, pakhat te lo, pahnih te lawng zul ne ko. Paruk pali hi Pathian le tuah ding si, paruk hi minung le tuah ding a si. Nawlbia pahra chungah. Pahra zong nan zul khawh lo caah Jesuh nih cun nawlbia pahnih te lawnglawng hi tuah ne ko u. Khamh nan si khawhnak ah, pennak ram chung nan luh khawhnak ah, Pathian pennak chung nan luh khawhnak ah ding caah nawlbia pahnih te lawng tuah ne u ti. Zeidah si kha? Pakhatnak ah Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai pakhat. A pahnihnak teh nangmah nai dawt bantukin na innpa na dawt lai. Pathian kha lungthin dihlak in dawt i pakhat te lawng si pali kha pakhat bang ah van ṭhumh. Minung hawi lakah fir lo ding, nu le pa sualnak tuah lo ding, chim lo ding timi vialte kha van ṭhumh i pakhat lawng an chiah. Na Pathian na dawt bantukin na innpa zong kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti. Aho tal nih kan tlinh kho maw? Kan tlinh khawh lo caah kan dihlak a thi dingmi kan si. Na fiang maw? Biakam in nawl in nawlbia in ahohmanh Pathian lung a tong khomi kan um ti lo caah kan dihlak a thi dingmi cu kan si. Cu thi dingmi kan thihnak ding caah cun Jesuh nih vailam cungah a kan thihpiaknak cu a si. Nawlbia hi a hrawh si loin sual man kan thihnak ding ai ah Jesuh nih vailam cungah a kan thihpiaknak cu a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu cu kan caah khamhnak cu a si. Nihin ah nawlbia kan zulh lo ruangah kan zulh khawh ruangah le dinnak le felnak le ṭhatnak kan tuah ruangah kan mipum ruangah thawhlawm kan pek ruangah crusade kan sawm khawh lengmang ruang hna ah thawngṭha kan ngeih lengmang ruangah rawl kan ul ruah khammi kan si lo i cu kan zulh khawh lomi Khrih nih a kan tuarpiakmi ruangah kan nih cu miluat kan si i cu luat cu Khrih nih nawlbia phan a kan pek ṭhan. A theimi nan um maw? Hi nan theih lo cun khamh ai fiangmi lo, ai fiang lomi lawng te nan si tinak si. Nawlbia 613 in pahra, pahra in pahnih ah cu nawlbia cu a hrawk lo in a tlinter. A tlinter hnu Khrih nih nawlbia pakhat te lawng lawng a kan pek cang. Cucu kan tuah le tuah bak ding, kan tuah lo le tuah lo bak ding. Kan tuah si le zungzal nunnak vanram kan co cang lai. Hi cu nawlbia pahnih i thihnak ding a kan tuarpiak lawng si. Na fiang maw? Cucaah nawlbia pakhat ni nih nangmah le keimah piak kan si. Cucu na tuah i na zulh si ahcun zungzal nunnak na co cang lai i na tuah lo i na zulh lo a si ahcun hell ram ah na tla ṭhiamṭhiam lai. Nihin ni ah nangmah le keimah nawlbia a kan pekmi zei nawlbia na si? Zumhnak Bawipa na suram pe si. A zummi paoh zungzal nunnak an nei lai, an thi ti lai lo ti. A zum lomi cu sual biaceihnak an ing lai, zungzal mi cu hell an tla lai. Kha, nihin ni ah kanmah nih nawlbia zulh a hau ti lo, tuah a hau ti lo i Khrih nih a kan thimpiakmi vailam cungah nawlbia a tlintermi tu kha aw ka ca ka tuah kho lomi a ka tuahpiak cang ti zumhnak pakhat te Jesuh nih a kan halmi cu a si. Na fiang kho lo maw? Cu a zummi vialte hna cu a chan ruknak ah kha zoh hmanh, chan khatnak, chan hnihnak, chan thumnak, chan linak, Moses nawlbia chan nganak, a chan ruknak cu nihin ni zei chan kan ti? Nihin ni hi zei chan kan ti? Ah? Velngeihnak Bawipa na sunak pe seh. Atu kan chan hi zei chan a si? Velngeihnak, zaangfahnak, Khrihfabu chan kan ti. Caan kan ti lo, na fiang maw? Chan kan ti. Sual ngei lo lio chan, thu lio chan, innchungkuar chan, biakam chan, nawlbia chan, ne ni zaangfahnak chan a si. Cu hnu ah chan sarihnak zeidah rak ra lai? Kum thongkhat uknak rak ra pan. Cucaah Pathian nih van le vawlei a ser tikah ni ruknak ah nangmah le keimah minung a kan ser i ni sarihnak ah zeiti Bawipa zeiti? Ai din a ti. Cucaah kum thong ram bannak a dih hnu ah ṭhutdennak biaceihnak um lai i cuka ah cun zungzal thihnak le nunnak Pathian zungzal in ai din cang lai. Cucaah Genesis a ngan pakhat in 11 tiang hi Bible ca a dihlak in a rak kan cawnpiakmi cu si. Ha na fiang maw? Then rel ning. Pa chan a ti maw? Bible ca kan pe hna lo na si. Caan kan nei lo caah Bible ca ca kan khenh dih ding si na Pa chan a ti maw? Ti lo. Sual nawl ngeih sualnak ngeih lo lio chan a si. Hru lio chan a si. Silo maw? Chungkhar in uknak chan a si. Biakam chan a si Abraham. Moses chan nawlbia a si. Chim duhmi cu Noah Adam te chan hi sual ngeih lo lio chan a si. Minung sual a tuk no chungkhar chan in a than na i biakamnak chan in nawlbia chan in ne kan chan i zaangfahnak chan a si. A chan sarihnak pannak ramkum thong ram ah Israel mi hna caah a si. Cucu kan caah a si lo. Cucu pannak thawngṭha, ram thawngṭha kan timi cu si. Ni ni a kan chim ding si lo. Kha a tawinak te kan si. Ka van pung ka van i suai piak cang hna. Kan lak ah biahal ding mi nan nei maw? Kan lak ah biahal ding mi nan nei maw? Nan nei maw? Nan nei lo te. Kha a tawinak in kha chan ruk kha kan mei kal tak cang lai i nawl na chan a dihnak bak khan Khrih a ratnak kha i a thih thawhṭhannak kha ni ni kan chan i zaangfahnak chan kan ti. Zaangfahnak chan a dih bak in thiang lo um lai i cun kum sarih harnak ai thawk ve lai i cu kum sarih harnak a dih in Olive tlang ah Jesuh a rak ṭum lai i cucu voi hnih ratnak kan timi cu si. Voi hnih Jesuh a rat le cangka te kum thongkhat uknak um lai i kum thongkhat uknak a dih lai ah ṭhutdan rang biaceihnak um lai. Atu nai ka relmi Baibal cacang kha kannih cu Khrih hmai kan chuak dih cio lai i kan dihlak in bia kan ceih lai. Cucu hika ṭhutdan rang biaceihnak si lo, hika hmun biaceihnak a si. Nangmah le keimah kan sual biaceihnak cu AD 30 ah Calvary tlang ah kan ceih cang. Biaceihnak te na pakhat dong ruat thlau. Biaceihnak voi voi sarih tiang dong cu. Nang nih na ruahmi cu vawlei ah kan nun chungah kan tuahmi thil ṭha kan tuahmi thil ṭhalo kan tuahmi vialte hi Bawipa nih bia kan ceih te lai i misual mi paoh kha khoika hell ram ah a dingmi paoh kha vancung ah cu lawng lawng cu na ruah na theihmi si kha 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 si lo. Bawipa biaceihnak hell kal dingmi hin vancung kai dingmi biaceihnak um ti lo. Kha tha te zoh hmanh. Nihin ni a zaangfahnak caan kan timi chan chungah hin velngeihnak chan chungah hin Khrih khamhnak a comi vialte hna velngeihnak chungah a nungmi vialte hna hi thiang lawra lak dih kan si lai i cu ahcun zeitin kannih cu mitṭhep karlak ah kan thleng lai i a thimi hna zong kha an hong tho ṭhan lai i Khrih cu hung ton awkah thil lakah khin Fawi kan si lai ti. Jesuh a ṭum lai lo. Na fiang maw? Jesuh vawlei a ṭum lai lo. Thil lakah cawi kan si lai. Vancung zong si rih lo. Thil lakah a si. Cuka ah cun tuufamo puai kan timi cu si. Tuufamo puai kha vawlei ah kum sarih harsatnak a tlun chung vialte hi tuufamo puai kum sarih chung puai kan tuah ve lai. Nupi ṭhi puai kan tuah ve lai. Cuka ah cun kan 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 nih kha a nupi cu kan si. Khrih nih vancung in a rak kan don lai i cuka ah cun mopuai kan tuah lai i hika kum sarih harnak cu zeidah a si? A vel le a zaangfahnak a co duh lomi vialte hna hremhmun ah an lut lai. A tawinak voi ti ka van chim lai. Cu hnu ah cun vancung in a mithiang mi kan dihlak le Jesuh he vawlei ah Olive tlang ah kan rak ṭum lai. Zekhariah pali hlei li chungah Jesuh nih Olive tlang cu a ke a lamh lai i nichuah le nitlak lai tiang hor pahnih aa cheu bantuk aa cheu lai i a kehlei kam paohpaoh kha zeiti meheh orhlei kam kha tuu tuu pawl kha khoika dah an kal lai kum thong ram ah an lut lai i meheh pawl cu hell ah si lo hell ah ti cucu Sheol tiah auh a si an kal lai te. Ṭha te ngai law mah ka zawn cu kan buainak mi tampi zawn kan fian lo mi si. Cucaah zaangfahnak caan a lakmi paohpaoh ka Pa nih sunparnak a hrawmh hna lai i Jesuh voi nih rat tikah lakmi paohpaoh cu hell ah hlonh a si lai. Na fiang maw? Ṭha te ngai aw. Thiang law lakmi paohpaoh cu Pa sunparnak hrawmh si lai i ngantakmi paohpaoh cu harsatnak chungah luh si cang lai. Jesuh voi nih rat tikah lakmi paohpaoh cu harsatnak chungah hlonh a si lai i ngentakmi paohpaoh kha pennak ram ah an lut lai. Ai lo maw? Ai lo maw? Ai lo maw? Lo hlah. Mah ca kan tok ko. Hla nan sak mi zong nan fiang lo kan ti nak a si cu. Thisen nan mo thianghlim kan lawm lai. Vanmi a thangṭhatnak hla kan sa lai. Si lo maw? Zeitindah nan peh ṭhan kha? Sumsumi pahnih lakah pakhat, khualtlawngmi pahnih lakah pakhat lak in cawi in kan um lai. Hika i lakmi hi ṭih a nung taktakmi si, hlonh dingmi cu si, hell ram ah hak ding, hlonh dingmi cu an si. Na fiang ko lo maw? Hika hmun a lakmi paohpaoh hi la hlonh an si lai, a tangmi paohpaoh kum kum thong ram an lan lai. Hika hmun a lakmi paohpaoh cawi Khrih sunparnak hlonh an si lai. Ngan tangmi paohpaoh kha kum siti harnak chung an lut lai. Cucu Bible nih a kan cawnpiaknak cu si. Cucaah chan le caan i kan fian lo si ahcun zeitindah kan nuncan kan ziaza si kha kanmah le kanmah kan i fiang lai. Kha cucu chan kal ning in a kan ṭhen ning cu si. Caan kong cu caan thum ah a ṭhen i sersiamnak caan hin Noah puan chukcho tiang kha a caan khatnak a si. Cucu a luan ciami caan a ti. A luan ciami caan. Sersiamnak in Noah puan chukcho tiang kha a luan ciami caan a ti. Zei ruangah a hrawh dih? A hrawh dih cang caah Noah puan chukcho in a kan ser ṭhan i cu Noah puan chukcho in Jesuh voi nih a rak rat ṭhannak tiang khi laksawng pek dantatnak laksawng peknak a si lai caah sertharnak thawk in Jesuh voi nih a rat tiang khi atu lio caan a ti lengmang mi Bible nih atu lio caan a ti lengmang mi chan a ti bal lo zeitik hmanh ah atu lio caan a ti lengmang mi kha cu Noah puan chukcho in Jesuh voi nih rat ṭhan lan tiang hi caan karlak vialte hi atu lio caan a ti. Cu hnu ah caan thuknak cu zeiti a ra laimi caan ah cun a ti lengmang mi khi hi Jesuh voi hnih a rat hnu ah kum thongkhat in zungzal nunnak tiang mi hi a ra laimi zungzal nunnak le thihnak a si. Zungzal thihnak cu hell voi hnih thihnak meitalipi tiah auh a si. Cu hnu cun zungzal nunnak kan ti lengmang mi cu vanram kan timi cu khika hmun ah khin um te dingmi si. Nihin ni Bible nih kan cawnpiak bantukin zungzal thihnak hell meitalipi um rih lo i zungzal nunnak van kan ca Bawipa nih a rak rih lo ti kha Bible nih a kan cawnpiak. Cucu chan kal in na fian ahcun na fiang lai. Nihin ni mithi khua hell Sheol um i zumlotu hna umnak khuami zumtu hna kan umnak paradis Hades timi um. Cu chungah cun ni a kalmi kan si. Cu caah cun hi caan ko buai ring zei um ti lo. A luan ciami caan cun Noah chan khan a hlan chan kha si, caan kha si. Kha caan chung vialte kha a luan ciami caan ti a si. Atu lio caan a timi cu Noah buai chung chaw Jesuh bai nih tiang a si. Sihmanhsehlaw kannih nih kan a buaipi dingmi cu caan a buai ding kan nei lo. Chan kong ah kan buaipi ding cu si. Kannih cu velngeihnak chan a ummi kan si. Caan ah si lo. Na fiang maw? Velngeihnak chan a ummi kan si. Atu pawl i atu kan chan ahcun Khrih Jesuh Khrih a Fapa hmang in kan sinah bia a chim cang i atu kan chan hi chan ṭhalo chungah kan chuah cang caah fimhrin tein um u ti. Atu kan nikhua hi a liam liam ah a nai tuk cang timi cu thianglo hi a chim duhmi cu si. Cucaah zaangfahnak caan chung Khrih a zum i a cohlangmi vialte hna cu lak in cawi in kan um lai i kum sarih chung mo lawmhnak puai kan tuah lio ah vawlei ah harsatnak a tlung lai. Hi harsatnak hi a ṭihnung taktakmi si. Mi tampi nih kan ruah bal tawnmi le kan chim tawnmi cu zaangfah in khamhnak kan co lo zongah kum sarih harnak ah zeiti martar in khamhnak kan co te ko lai ti si lo maw? Kha martarnak kha kanmah zentermi ca si loin Israel miphun 12 Jakob a hrinmi fale ca lawng ah a si. Jakob fale ca lawng ah a si. Cu Jakob fale hna cu a hrem hna lai i a donghnak bik ah ka van chim. Thong ting khat thong sawm le thong li lawng lawng i Khrih nih a thimmi hna meh olive tlang rak ṭum tikah tu tiah a timi hna cu kum thong ram ah lut dingmi cu ting khat le thong sawm le thong li hi an si tiah biathlam chung a fiang tein a kan cawnpiak. Cuka kum thong ram chung a lut dingmi hna cu ting khat le thong sawm le thong li cu Jakob fa le phun 12 chung ah khan phun khat ah thong khat le zahnih a thim hna lai i ting khat le thong sawm le thong li hi pennak ram chungah an lut lai. Cu hna cu Ezekiel chungah biathlam chung an ṭialmi cu nu an si ahcun thi a nei rih lomi an si lai i pa an si ahcun paw a nei rih lomi an si lai. Cucu fiang te Bible an ṭial. Zeiruangah kum thong ram cu a thianghlimmi ram Jesuh Khrih bak kha vuanci chaw ṭuan lai i zawtnak, fahnak, thihnak zeihmanh um ti lai lo. Jesuh hrimhrim nih vawlei ah Israel mi a panh cang hna lai caah kan Pathian min thang si ko seh.